Ah, que la chingada con este cabrón. Qué pedo. Ah. Acelerino. ¿Qué pasó, papá? Sienta ahí, cabrón. $50 por un pinche cama 7, cabrón. Qué huevos. Si cuando eres morrillo te metías abajo de todo, cabrón, te puedes meter abajo de un pinche carro y clavar un tornillo con un perico. Este perico, güey, no tus mamadas de que ya sé qué andan haciendo, güey. No, pues nomás es un pinche cambio de aceite y cualquier cosita, hombre, pues no necesitaba. Ya, no puedes abrir un pinche cofre, no puedes jalar una pinche palanquita que está dentro del carro, güey. Si de jalar te la sabes, güey, te la pasas jalando todo el pinche tiempo. No sean sus mamadas, Marcelino, ¿ok? Junta las pinches pilas, cabrón. Ahorita la vaca está flaca. Ahorita no hay dinero para eso. Lo único que tenemos dinero es para puro pisto. ¿Tienes, cabrón? Tantas mamadas, ya.